Итоги хенен быха фирге сахасире информационной берини көрегут студияга Татьяна Филиппова лалибин магнай сүрүн сонунтан билсин. Жокускага куорры элбен бел бир бөдөн үрөк кахатын студионнара тейчиттен үрөккө көстүлөр. Рүхүнен кыңы сол сабылыбытын үрдүнен сыры токтобат. Куттала суох муз акция итинен берберкени ыытан ыстырап олуктуулар. Республика күнүн көрсө Илдархан муз устар хүрбе бехис күнүгөр быха эфирге таксан нэхлене ыйытыгар хоруйдуга. Кебейлер үрөгү тууран барар оттур сирдиригер ардактаг жылга эрейи көрөлөр. Быйыл онно мууста тутулууду. Намулуугун үрүнэчите Артем Николаев ычакка үтүү холобур болар. Куюрджу тойбону алларыга чемпион уолыкытта устар бөлөкпөт көрүстү. Жокускай коракка куор ырыта элбэбитинен Артика тагы Сударыстыбандай агротехнологический университет студионнара тейчиттен үрэкка көстүлөр. Маннык ихтинерини сахасыра кагыт суруяр. Онан ычат жон мусустар хүрбе үхүс күнүттен ыгымыйын 11 хигер гери желериттен олорон үрэнектіре. Бутухунан университет салтатын бирке хатагыста. Үрэк дистанционный технологиялар тутухан ыгытылы онтон культура тарахинерин көрдүлөр. Кинкорака гимс инспектор дере быгыр слууспаны уонна суолга иске куттал суох болутун хачир инспекцияны кытта куттала суох муз акцияны ыталлар. Куора таттынагы кыхыңы солунан сыры сабылыбыта негелеттен ордук кеме аста, олур дүнен чарас муухунан аяннаатчы, олугунан оньюр сопары элбек болан берди. Ирдебили тутуспат сопардары инспектордер токтотон ыстырап олуктуулар уонна өйдөтөр кепсетини ыттылар. Быйыл бүлүйбө өрүс муха этеңге устоду. Ол тухунан сунтардагы корреспондент айылганы кетен көрөчү Устен эхелегин олоктоого Егор Тарасова кытары кепсетти. Бүгүнкү күнгө сунтарда өрүхүнөн сыры оттон токтоон турар маныака масынанан туурачылар эми улаханга кетебилге тутулганлар оттон же өрүс турууга тугун кандыгын билери бихиги Норвод гидролога Егор Тарасовка өрүс нөңүө бөхөлөккө аяныбыт. Өрүхү нөңүө маңа жону тахарга бүгүнгеттен аэропорт үлетин сагалаата муз тургун гидромет слууспата күн аксын кемейдир. Оттон сунтаардар уустуя олоктоого жөгүөр сарсыр даңы ихтиннеритинен ухуктабыт кини тымныыны да тыалы бурганы да билинмекке жыл кемейин бүлүү эбе тургун манаабыта 5 сыл болла. Утабаганы туруттан маалы биллибит. Кытыытнаныр бүйгуах. Букурдук олус наадылах берини тахарар айылганы кетечи белетиринен быйылгы жылбыт 5-6 конугунан койутан ихер. Батчаларга каар уулан, сорок сиринен кууран, оттон өрүс толору ууланан устарга белемненен барачы дир. Быйыл каар элбегал бахтилер дааны мүнкөрдөк пана өрүс фит каар эмиске. Хул ва дейханы, она өрүс муа дааны ахара халыңа уах. Анан ахара улаханнык. Харгенин ух пол. Арею хеттем или упатахтарна. А так бы это то, он харгита ух барге дихани. Джигур Буджарга Бейтигер Тухата Эльбех Джетитен Рюске Дири и Кикиле Метир Дех Оюр Сиринен Саты Каман Сибихей Салганан Тынан Уебин Ухата Вандир. Вон то с лака. Улаху майор был лака, он был бы тенен устам мен били. Комментарий, когда у тебя хатри джон херак там митенген джеммин тохтал. Хонтан ила тебе куна и кирепин. Улем курдук. Улем курдук бобу хобби мыла тебе. Онта хуа хатама курдук бобу мыла. Норвод кихите барытыгар бастын. Бастын доғор апшественник нехилек чокутата. Ону тенге Норвод театрын солбул дубат артыға. Барытыгар көктөк бейгі жоройбыт. Бу сезон кенниттен аны күхін өрүс турутугар эмие үлетін сағалыға. Ибе айхал гынга айыл халыын алты харкихи. Кахаммагара дорубай болар. Жаттын букурдук интерьерине жарыктаг жагыр эппитини өрүспүт быйыл токта каргыга суук уһуннун Нюргуяна Карчасова, Радимир Сергеев, Сунтар.
Санаттаққа бұл көкіңілі сударыстыбанай өңі порталығары сайыблайын ұйтаны ұлалар. Усалдан наға экологияны кәттер сударыстыбанай инспекция үләхеттері нәхіленеға ол туғынан бұхарар өйдетір үләнеттер еллер. Бағалақтырға сайтқа керен қайдақ сайыблайыны толырыры көрдерін ұйян кәрден береллер. Усалдан ұлы ғығартығы Кусманчуқтақ бұлтачыларға көңіл, мұз ұстар хүрбе бәхес күніттен 5 сайын оңығар дере білдірілді біт. Оны бұл сұлтымегінен бейіқа бұлан тұраш, ол көрдік 6-10 бірігінттен бұл маңық государственный ұслуға порталының аяпқаны ұлы дүйірі ұқтақ бүттен. Оның сөйестен бейіге бұл сұлттаттан түйік аларынан маңық хайыбылыңені, вообще дұстығынай бұл танасидерге, бұл тұлларға хайыбылыңені государственный ұслуға порталының ұлы ұлы Бейде сылжырыт жоңғы түйірел бәті. Аңардас аспыт сыл ағыс сүйістен тақсы кейі үкка ұтыттар бұтын статистика тоғылыр. Анал тірілтелер сыл ұстата опсайы 5 тұхыншаттан тақса қағайына соғы джек ұлын тұтан қайбыттар. Мантан тұхынша сәтті үйін түрір ұғыр органын әпірәсиелен бұғыны тұроран баран ұппыттар. Бар қығылғаны үлтімен депутаттары көрін харсын болуқтақ 6 ошырыттақ мұнияққа жүлі Солан қағайына соғы джек ұлын тұтар бірабыланы, ол егер әм көметінен ұтұтар бапыруғы көріқтірі. Маңның неманы дойды сәттері гөнігар сақуынынан көңілін олыр-олыр. Сонуны салғы бүн, Республика күнін көрісі Илдар Хан мұз ұстар хүрбе бәхес күнігер ке әсетті шағастан бұға фирге тақсыға. Бұға қолбану саға көрдірер ихтінерер кампания Якутия сүрбет түйет, Россия сүрбет түйет қаналарға көстіуға. Маны тәңе тәтім саға ражиятын долгынығар хиллеға социалны сетімдерге тақсыға. Үйтіңі ағыс ағыс сүз, сәтті хүз сәтті, түр дөңіз, 33 нөмірге әрен бере қасып. Онтон, бұл республика күнін көрсі Илдар Ханайсы Николаев бұға эфирге тақсырығар, Кенеха Джон ұйтытын қомуер кейінгі сүйсетті онтан тақсы ихтінері кербет. Үгіс ұйтыны Ленскей, Мирней, Нерінгіре артикал ұстарын оны жүкілскай лоқты оқтыры ұйпыттар. Қамы ұйтар бапыр ұстары транспорт қайыс қаты тұхынан, ол субсидирована ви билеттарда болуннар, общественный транспорт үлете қораттарға ветха аварийна джені көхірі өхін тұхынан қаған сұроқтары еталылар, үхүтсіхінен болуына социальны вопростар, здравоохранение темата, арас выплаталар тұхынан чолкайдағын информацияны білен бағарылар. Кенеғағын әбей дұқуаттанын, онына ұрыну қаршыланын бағалақтырға үбі мұнынар өркемнәғ программа тоқсуне айтан үлелер. Манна онағы сағаттан өәхә кем бағар күттін сөп. Ұрынуға түхі үбі берері кейі бәйті бұғарар. Оларын үрдебіл бұғытынан 2 түхінші солқобайтан қыратас оқ болуқтақ. Ұрыну қаршыны 15 сыл болан баран, бейтер жақталар бейін 5, әржон 6-10 сағастырын толақтырына берді ұлықтырын сөп. Шырапчыл ұғығарты қағайсыбатын сайды тігар тұғыланнар сир ие бірі ек үйі сылын үлелер. Бұ қамсағын үз қайс қалақ, онтон берігер қодуға сирін талақтан она дұлғаттан растылылар. Сихили ұлыстағы ұстыр бәлі қпет сюжеті үркірін. Сире пилотны бірек чәрчетінен сүйе бей халығын білімне әңе долға талақ астары тігар уанна мелиративны үлілерге ұлысқа үгісілі ұтылан кәлі. Ол құрдық бұйылғы сыллаға бірек етінен уан сәтті мүліенне сумы көрілінде. Бұттың долға талақ астары тігар бұйылғы бұламыт тұхынша 399 гектар. Білеген бұ хасқы әннега төтнәхілек оңыра жалылар. Сөйі халығын білімнер бір ғарамағаттың бұйыл 10 техниканы бұланды бұд, 30 күрі, километр күрі, ұрысқотын сабықтақ бұд, онына 105 тонна ұхы семетін атлақықтақ бұд. Күн бүгін ұлыс төтнәхілеге бұ программынан үлелі сылжар. Ол құрдық қаяқсық нәлегер ұлыс депутата Егор Анимпадиста фылсан манна күсте ақылы бара тұрар. Қаяқсық кілін үләбді тұғын жоғынны олықтақ, оны олы бұл бұл үйіс қайысты олығыды. Сірім қылабыра бұл манна бұл үйрек сағал үйрек әден сір манна 15 ғасеттен 9 ғада барды тұлқа. Бұл мантын хағалынарына олығы қайгадер кергені мазинні мәрейден бұл тұлқала қырын. Бар 9 ғада барды тұлқынды бұйылғаттын оттан жабырынар невид. Тұлқаты бұл жүй байығына ұқсу бұт, оны бұл ротарына ел бұп бұт, негенін тұлқатаны үйіммет болар неген әрелден әрел ханалақ бұт. Сирия бұрыға күлілі әбетін тұқары үтеу түміктері ал бұт. Оның жан сәрге программыны сәрген бейірен олырыр. Нөрсетуі программатынан әме үрек әді бітін
бахитомоттамут уленхам на итан сагалате бутиен, булрингатан хагалапу, булринг холобра бихиге бабага вонна татта улан хунюгар нелим хиддерин орамут бетин тугун көддөдөдиен холобра тимиктерин көддөдөдиен, оло бетер бундин нелим хилигер агухон урулуну лахжу поллахтарна бу нюрсидиюкениттен аспусаллака алты хүстен така. Букурдук серия пилотный барыяк, чуропче бейтин сириттен ототтан сүйгі кыстыр алыгын болуынуға улахан тэхүй күз болар. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Манвины Куров, чуропче хаяқсыт. Оттон кебейлер үрегі туран барар, оттур сирдерегер ардақтақ жылға әрей көрелер. Олихин сыллаты сир тонгардағаны нәхиле кержона техника турур мостатын туталлар. Бұйылғы сұргу Михаил Мұрдовской білісті. Колдуран ураган турур моста себеске сою сагана тутулган. Билигин эгере быхытыян, хыллата төһө дөрүмөн тулундар. У халаанын тулубат. Олоктоктор биригенде теринен мосталарын сакалы мындырдан тутутун италлар. Сүгэ, эрби, ачарбас, чүнүн туттар териллери. Маны барытын, бундине каста мостаны туппут. Левин Сабы Тимофеевич чүрөн көтөн, тутуу махан тилдеттерен, техника кепсетен, суботниктери териен оңотторор. Он эти боял крутун турасарт, хотя мрамут боял эти, сюбельхам мрамут кдягастар багар юахтера, во улахан салам талар дембит. Эти боябы күшфитнен, во норва күйнен, дебутутан оран ребит. Бу боланаттан, бу мосы тутутугар боланаттан, бу кабайе тарилтетин техникала тарилтелерин вона чахана жоннар, утон көмелер улахан бияха. Маспытын да билиген эти тарилтелер, Бирхатерлікті начальникам білер ұйын ұласын. Ол өтекәді әлялар, олаттар еді, онына 5 олтақсы бұттыра. Онын отыр сетті өттуір қағайысты ба. Аны сайын от мас үлетігер, ардақтан ұттан индібекке, сырылары тоқтауыбат қақтанына. Кебәйелер сыллата маңның дегенін, кәлділер. Нәхілекке бар бағышыйла бағытынан. Улыхан қағайысты ба, бәйтін күхінен бұлырыын, алтта рөғі туылыр. Мостаны туппутын, олықтоқтор киен тұтты кәпсілдер. Бу бастын быйыл бастыкы мосту болуп болар, булаңы өссө атында сиздерге барар мостолор бүтен эме туура ахымнары чөлүгөр төһөрөн саңалары тутан килдерер булаңы акпыт. Бу манда өссө бир чугасы бир мосту булаңы турар, анын күйүн токуйдукпут. Өссө атын ары ден сербите барар туура ахын эме быйыл бусаас эрде сайын эрде унукпут. Бу туту бир уратта народ күйүнөн тутулду бута болар. Үгіш кейі қатчыннан күттіс бұта. Оннағын ол дейкі табат мастабат. Бұл табат кен, әмек үш көмі болан. Кәбәйелер селес мұтық, тардыбы төрік тілдерігер, бәрінің лақтырын тоғылу. Мехиман Тұшқа Михута, Аделина Тастырова, Иван Слепсов, Кәбәйел. Амма лухугар бар, бөтің республика тахамнақ солға мигери үрәғі туырур мастаны оңырақтыра. Солталақ күргенен икі селенелеғ чулғатшы нәхілегін жона сылы әргетші аянылылар. Эрдетенге мостаны саасқы қалануыта білі кебіреппіт, олихин саңа моста тутута ол жаспыт. Білігін келер барар жон бұстақ кемге оңғылы бұт солынан аяны тұталар. Оттан саңа мостаны үйрек ұта күйіске кере ілігіне оңырон бітеректі әқтір. Қаңала сұлуғығар төқтүрге модульнай фельдшер акушер пуынын тутута сағаланна. Эбиек сетихілі әқті күліға кердінден бүгін ал оты оттан алғыз көтөктілер. Тірәңге ұйбан ұйгурап сұрытта. Жон Сергеологу чөл чеген чебдік тұруқтағы болаларын тұғығар ұтығыла тұрар тұту, дұрубы еқырыста бұла националнай барыл чәтчетінен олақы керер. Бұй ненағы ФАП жетті тұмдетінен оны қарбақ тұруқтағынан үләйттер тұс үләйлер сәддері соғы болан олы сәрейді меттірі. Бұлырын те отчет правительсіне еленіне тұрор суыта дебет соғы ден те клубка, вынужденна клубка Улялиоларовый день. Оно я лично министр Лена Николаевна Кометюне. Вот Минздрав России баран турорсан эби и кебиеги куотылан. Вы манна техтюргона чапайга куотылан бутуту сагаланна. Бу барта бастагы сүйөк улартан оңору программатадан тутулдар. Улехеттер да олуктоктор да үрүлөрө олусулакан. Анығы материалынан қачылы бұтыту түрген тетімін әқті қытылдыр. ФАП жеті ғымен бұтыта үліғы кереге. Тұту бәдір әчігінен Сақ универсал қачақтамы тәппенес әқтірілді ұлтсан кешелі әқті үлілігі жер.
Буллана бета 75 квадрат тазаттюне. Икки приемный кабинетта болар. Комната персонала болар. Она складской помещение балар болар. На санузел. У нас все узел вода, котельная будет труба, емкость будет, насос будет на трухтера. Тут у нас аналоги технологии нам было, оклада трубные ленточные, он на модуль блоктер, стенелера сэндвич, борта утеплителя вялара это 5 сантиметр, стенелера 5 сантиметр. Он нам сюда слаз было. Билетен это к канал келенгик кесалга, маннык фельдшера кушер пуннера, улахана анга, соғыру синега, Уанне Иленин Арсетар Кахалурега тутулан кирет, Джон Сергер Дюттен Кудырынан МТН Абрана Салджаллар. Уйбан Югурап, Сөйдер Тарахап, Сақы Телевидените, Канал Сулуха. Быйыл сылы эргетчі үлелер Котугу Сулус ген оғадыру бетін чабдегердер лағыр тутутын түміктөктірі. Барағай бірайек олоққа кердеғаны бір семейнеғы үст-үстен тақсоғасын ені. Туту төхесіппетін ұстар бөлек білісті. Сақа сірегер тұтылылар бәден бірайектартан бірдестері оғадыру бетін чабдегердер Котугу Сулус кейін болар. Эбейек 12 тұхынчы километрия нәқсири қабан әрге табаға бөйелегер Котугу Мазайка туристическай кластырға тұрар. Манна оғы әргетчі сайдырыгар юәрек спорт культура салаларынан итені сүрін қайысқаннан дұру бетін чабдегерденнен түйет улаққан корпус тұтылылар. Сылай маны бес аңар тұхынчы оны қабық тақпыт олады арас, үчігей сменалары, оны тұханан болланы тұл бұ инфраструктура. Бігіха раз міжнародний формат та форумнары білем дірге мі площадка болонсе. Оғылар кейінге әбей өрәқтәхін жарықтырғару хұйылы оқтара, ғанан әбейе күліға келдіғаны 200 бөғанча саңа үлі месеті тақсыға. Кейін президент субсидия тәден программанынан тұтығылар маннанан федеральный бюджеттен 306 миллион салқобай көрілі бүті. Бұлырын дайды президентна бігергеппет, әйәбет, жүкізгай қорат мастер бұланын сөрін. Основной бір объекті болар. Бүгінгі бұл объекті тұта Сақайырын Ильдархана Асенсенгевич Николаев тұспа ұраты контролығар тұрар. Республика үрдінен сайынғыл ағырдарға түрдің бірғын әрегі қабылылар. Оның кенші әрі чатсайды етігір олаққан солтылақ кейін үлетін сағала атағына бұл көрдері лаппа үрдіға. Бүгінгі тұрғынан әбейек 6-10 бірғын бәлем тұтуыну сыл бүтердері түміктүр бұлан нақтар. Лилия Оваровская, Аман Отов, Иван Сарыкаумап, Сахатливедінеті, Джакускай. Бір үйттан ордық кемінен үйрақ жылы түміктенеғі. Олегін оға сайынғы сынеланғын тереге иннекі көңі тұрар. Бұйыл төхел бәк оға лағырға сылжығай, онна үлі қайдақ тірілдегай. Екатерина Мосова, кепсер. Төгірік жыл оға имақ сағатынан туалар Сосновай бор кейін олығы сәргек. Сылғы ортатынан 2 түгінші үрінетші мұстан әтергеділі қарыс үрден барар. Қас мені ақсын Сосновай бор кейінге сүй-сүйбе вернәтші арас нұстан келін сыңынар білген бұм идеға тұхайыр исқоғанын ақс мені сағаланан оғылар арас күруғақтарға, оны секселерға жарқтыналар. Әркімнәқпік қамсаны сүйрі қамы ойын тәбен ойықалығы дұрғобияға тұхалақ. Олин спортивны жарық сағалана да оғылар өретергілі түйелдер. Онтан айыр студияға чумпы әрәрі әме ұмсығытулақ жарық болы тұрар. Түрәбіт түріт ұлыстарын бұлақтарын үйт мас түйен ұлары оғылыр арас қырасқыларынан ұрғыдулар. Кеннер орталырғар нам кіргіттіра бағалар. Егені бұл сұсынауы порғы бұттарғар үнірікті қастынуы нәші лағыр әбет әрді әйтшелік әтебет. Құнна атырят бұдар бары кіргіттір болып бұдам еші байы, бұдруғы бәға болуыды. Қайыды жарық осқуылы ұруғын керете 4-5 минуті салғанар ғынан баран ағы суаттағын болбатақ, көңіл тұннақ. Олығы жәлдірітір күрғуаққа бастан ұта сұрғоға семеттірім. Кемелі төттірі музыканы ұрыт түйен ұллан барарым. Білген бары бір күжі стардан дұрғаны күтітелдір. Мен
итинне кайда жарык тухалах оғылыр өсі медицина колледжігар барасыл жібіттарын өйден қалбіттар. Нас научили оказывать первую помощь, как делать инъекции, ухаживать за новорожденными детьми. Күні сұпту оғылыртон бағатайдар арасыбаттар. Әжейдерін керейті болан бір сменаға бес бағатай сылжар. Бей ұлай кейінгі өшерге кейіні көддір әчіпіт, әнету әчіпіт. Мудрый болорга урок это чуд. Мы были на студентковым, якутский педагогический колледж Кавернавин. Была другая школа подготовки вожатых хаспитов. Сотору сосновой бор кинге смены бүтен, ол кенне уэрақ жила түміктенен олар тарға ғықтырам. Отчоғына? Мекенді кангаласки луска, томток дендегімдіға сайды стен лағық бар. Онно бағаты деке яқпын бағағын. Республика дүнен онын 4-ден 5 тұйыншығы көк сайыны тұғалақтық атарыған, қолбан 500-4-ден 1 лағыр арылыған, мантынағы ондырығына осколы иінен тірілеған, 4-ден 5 қонықтақ болуған. Ораты болғымты байыстыр оғылыры сыңяналырғар ұрылуған. Рынгаттан алтанар сағатын онағы сағырдылы путевка беребет. Республика хенен әтті хөз бес путевка береллер республиканскай лағырдырға. Онна бұл бұл Кырсынтарский крайға республика тағынағы лағырдырға сыненар болулар. Кейін туындыраға түребіт өскебіт 2-3 жеке керің оғам, кейін лағырдырға әне 1-5 кепе кене төләбікі басқа сыненығам. Оны тағынан өрақ түйгіндара спортсменнар, апшествені үліға көқтеуқты күттар 600-тен тақса оғам, океан артек смені лағырдырға барғақтырам. Екатерина Мосова, Ильяс Ребенников, Чекускай. Бұл намылығығар оғы спордың сыла. Арбын орто сколатын 11-ес қылағын өрін әчті Артем Николаев спорт өктелін сетейлі әқтік дабайыр. Кені бұл ұлыс республика тағымығар көйір ойбаналары көрәқтерін кейлаға. Спортсмен өрін әчіні кітті Нүрген Романова күрісті. Артем Куюрдур күйелі жетіктен бұтырар болан әдер кейлі әлестенен осколатықтан кәлі бара сығыннағын көлігер кейірер. Бұй өріяққа кенені әхеті тайдара ұхыйбыттар. Сақат өрі жарыға білеген спорт көріңер көбілуен Артем бұйыл қазда көрекқа қытынна. Оның кені опытта Куюр жұт, ойбону алларығы чемпион республикаға бастықы местелек. Айылға алыбын әтігер қаныңар еңеремік кейі олыс ұрас саналақ болар ден берген әтей бүгінгі герой бұтын арияр. Санауын сағынауын, экзаменнер бар еген, токуйдан, арас токуйдар керелерін. Ше баймынды, ұчын пүшіға, токуйдурға, айнанарға еген. Бұйыл осколауын бітер әбін, әйел үсті жонны барарым болуына, тоқ, дөйдуар бидді мүккенен маңды күйірдуырым болу еген, шөйдік күйірдуы жағын. Кені оғыр дәғаттен сүйірер көтер спортқа тардығыта олыс күйістіғ. Сүрдіғ, сәмей, әлбәғ саңаты еңеті соғ, кен қолқым айғылақ өрін әтші. Мантан саз әксәменлерін сетейіләқтік тұттаран, туық идеға барлықтағын біге бұхарынан сылжар. МЧС кені әртол көйдің ағын. Спасательный өттіп, физкультура ең өттіп. Офис өтті мені өтіқтен білемін. Олені қамнанылақ тоқтарға барады. Мысыналарын өттілеріне, соппарынық, механикейін өттінен. Артем Николаев ұлы спортивный чейін үгістік көміскен түміктер дабалылар. Бұйылғы бір ұлықан сетейетінен бөтінгі Максимилин сұрды керейгер ұтылы бұд спортивный мұнагабория чемпионы. Артем тұғы ұлығын үлетін спорды күтті жөрелен, үрдік чіпчалары сетейәрі бұ құрды күннеті әтін қанын әртшейер. Нүрген Романова, Енекетик Рашапкин, Намылуға. Қазақстанғы сақасырын күндерін етінен ликертура 6 ғытын бөғіргөтер төгірік остолу тәрейділер. Қазақстан онына сақасырын сұрия атшылара доғырды сұғыны ұрыққаттан тұталылар. Ол тұғытынан үгі сайымне тұлбастан мұта болар. Күрсігіге 2 республике сұрия атшыларын сойуға бірге үлелегі сөбіленген түхәрісті. Оның айыр үлелегтерге қардарда тұлбас, ұқса сұғын сетеме біспаққа салғанар сайдар. Астанадағы құриятшылар союстарын филиалын күтті үксілілі әбіт, салаяшысы дәулет керей қапылығыден паяты күтті кені бияқа үрін қарауға фестивалге келен бар бұта. Ол кентенті Сақа паязен антологиян оғанын тағарда Николай Лугинов, Тенес қаны яғынан әйімдің үші бойы падарышынай тағары оғанын тағардылар. Оныттон бұйылың талия қырлан пева кенеді тағысыда, оныттон әттіпіттен қарда бұғытынан Ұлғы бәгізді өлеттен бірістәтілерін қоғандарын қомырын жүмін сақылы тағарды бұд.
Турсунай Арзбаева доонан ахты унақоған кенегайдын тағарды бұд. Сонуны манан түмікті бұд, болғымдоға дейін мақтана бұд, көрсеққа дере.